Rhybudd. Mae hwn yn bodlediad Calan Gaeaf. Mae'r cynnwys at ddiben adloniant yn unig a ddim yn bethau i'w dynwared na'u copio. Helo, gyfeillion, henffych a chroeso i podlediad Calan Gaeaf Hansh efo fi Iwan Pitts. A fi, Caryl Bryn. A sut oedd iaith fi ar y cychwyn o fanna? Gret. Oedd? Ia, ofnadwy o ffurfiol. So, gosod yn awn. Rhy ffurfiol. Na, neis. So, dwi'n meddwl bod o'n rhaid rhywbeth, fath o vibes ffro dechrau, rili. Dyna ti eisiau de. Dwi'n licio costiwm chdi. Be di'r symbols ti wedi mynd ar dwynab? Dwi'n gwybod, nes i googlo witch bore yma, a nes i mynd rhyw 2 neu 3 llun, lle. So, just, dwi'n meddwl lleiad bach, dio. Bas di niwad, dwi'n mynd, fatha, threatening, beth y poeni. Ie, di Ofcom ddim yn mynd i gael ni lawr am byd na. Na, dwi'n meddwl bod ni'n iawn. Dwi wedi mynd fel classic Ozzy Osbourne. Ella bod fi wedi rhoi llai ymdrech i mewn i chdi, sa chdi meddwl. Ond hyn dwi wedi neud, dwi wedi siafu gwynaf fi. Ie. A hefyd, dwi wedi tyfu gwallt fi'n hir, so mae hwn yn 3 years in the making. Iawn, oce, gyd i hwnna. O gyd i that, oedd pint o spar Llanber oedd hon, so... Be ti feddwl o'r fatha'r ochr spooky o Halloween? Oeddech chdi erioed yn bach yn goth? Dwi'n lyfio bod chdi ar ochr spooky Halloween, fatha pa ochr arall sy'n na i Halloween. Wel, na, ti'n gwybod be, gynnwch chdi ochr arall i Halloween, gynnwch chdi fatha, ti'n gwybod, y costiwm, dwi'n siŵr, yr un mwyaf poblogaidd ar y funud, ydy probably Elsa o Frozen, ti'n gwybod, A hefyd, dwi'n gwybod faint o spooky di mynd o drws i drws yn gofyn am dada. Ie, oce, o'n ffedws. Ond na, yn dynol i'r cwestiwn chdi, fatha, dwi'n meddwl bod fi fatha wannabe goth yr ysgol, dweud, ti'n fatha clasic yr ysgol, gen ti fatha chavs yn erbyn goth, so ni bod tro fatha yn teddu fatha mynd at y goths, lle. Ond, ie, nes i gael mobulio yn ysgol hefyd. Ie, basically. Ond, na, dwi'n just lyfio Halloween, a so ni fatha blentyn, so mae hyn, fatha, in my element, serious. A ti di bod yn astudio neu tarot readings, do? Dwi'n meddwl sa'ch chi gallu galw fo'n astudio, de, Nes ti mynd i tarot school, do? O ia, do, ond hynna fatha in another life, de, dim fatha'r bywyd yma, Cymraeg, nes i astudio yn y bywyd yma, ond fatha in another one, tarot, oedd o. Ond na, fatha, dwi'n into it, de, fatha, dwi'n neud dan o fi'n hun weithiau, ond dwi'n meddwl bod hynna just yn fatha, os dwi'n having a bad day, dwi'n just yn trio fatha cyfiawnhau, fatha trwy meddwl i, trwy neud tarot, ond na, dwi'n neud o, so dwi'n mynd i neud o'n i chdi heddiw, os dwi'n cael. O, dwi'n meddwl dylen ni ddechrau fo hynna. Dwi'n meddwl bod hwnna. Iawn, ie, oce, go on in. Iawn, oce. O, be fi sy'n gwrdd dechrau? Na. So, ti'n gwybod beth di taro, as in fatha, beth di'r broses a beth di o pam a falle? Mae o'n ffyrdd o fortune telling. A so ti'n dewis cardia, mae yna cardia fel death. Mae hwnna'n un dwi'n ymwybodol o. Mae hwnna'n classic fatha mewn ffilms ysbrydion. Sa chdi tynnu'r cardyn bach o foreshadowing ar gyfer beth sy'n digwydd ar diwedd y ffilm pan ma... Oce, iawn, yndi, ideal. Iawn, ond fatha mewn taro, so ti fatha, yr un dwi am wneud yn chdi heddiw, ti'n gallu tynnu 1 cardyn allan, a wedyn mae hynna, am bod chdi'n tynnu 1 cardyn, ti'n gorfod meddwl am gwestiwn o beth sy'n poeni chdi, neu o beth ti eisiau atab iddo fo'n dy fywyd. Fel arfer, swn i'n neud fatha'r 3, so fatha past, present a future a falle, ond i'n neud 1, cos we're short on time heddiw, iawn. So, maen nhw'n cardio fi, hili deldi nhw. So fatha, dwi wedi bod yn channelio fatha Iwan Pitts drwy bore, dwi wedi rhoi canwy allan a falle, chos ti'n methu pigo nhw dy hun. So dwi'n gorfod meddwl am cwestiwn hwn? Oed, hwnna, ti'n mynd cael deitha fi beth yw'r cwestiwn, ia. A ti'n mynd cael deitha fi diwedd, choi. Oce, iawn. Os wyt ti eisiau, fatha, maen nhw'n deud, os wyt ti'n datgelu beth yw'r cwestiwn, fatha, di o ddim yn dod yn wir, neu di o ddim yn effeithio ar yr outcome. So mae fyny chdi, really, if you want to do it, os ti eisiau deitha ni for the entertainment, fatha deud, iawn, fel arall. Na, oce, iawn, dwi efo cwestiwn. Oce, iawn. Mae mwy o gobaith na cwestiwn, os dyna'n ei sens. Yndi, mae hynna'n ei sens. Iawn, oce. So dwi'n dweud, ar ôl shufflo nhw, dwi'n rhaid nhw allan fel la, a dwi'n teddu mynd am yr un sydd fatha'n sefyll allan bob tro. Iawn, so dwi'n rhaid hwnna i lawr. So dwi'n rhaid hwnna i ffwrdd. Os ydych chi yn gwrando ar y podcast yma, ydych chi eisiau gweld beth sy'n mynd ymlaen, fydd hwn ar YouTube Hansh.
Mae hyn yn briliant. Pa gardyn ti'n meddwl ti'n gael? Three of Swords, mae hwnna'n un, yndi? Death, mate. Na! So dyna'n peth da sy drwg? Wel, y gair ydi death, so, ti'n meddwl, fatha, it's not great, de. Ond, mae'r cardyn yma, mae o'n water card. So ti'n water sign, dod ti'n scorpio. Iawn? Ynddo? Ti eisiau teiri? Wel, na, dwi'n yn gwybod. Ie, so Scorpio ti, bod chdi'n cael dy ben blwydd, pan ti'n cael dy ben blwydd, a ti'n water card ydi o. So mae hwn, fatha, mae'n ddiddorol bod wedi dod, fatha, chdi'n water sign o bob dim, iawn? So, mae'r death card, mae yna Llion efo, mae yna lliwia coch a piws a du. So mae coch, mae yna, ti'n flin efo rhywun, neu mae yna rhywun yn flin efo chdi yn dy fywyd di, neu weithiau mae o'n gallu symbolu passion, neu sex, sydd hefyd yn ddiddorol, chos dwi wedi gwneud pyn bach o ymchwil ar Iwan Pitts, neu ar dy star sign di bore yma, mae Scorpio, yn derbyn rhan fwyaf o energy o'r bydysawd drwy dy sex organs di. Clas. Ai, glas, ie. So fatha, you got the death card, ond fatha, pyn bach o fatha newydd ai chdi ar yr ochr arall. So hwn, basically, fatha, ti mewn sefyllfa lle mae wbath yn gorfod dod i ben. Mae pyn bach fatha, you're born to die sort of thing. Mae wbath, mae'r sefyllfa mae'n gorfod marw mwyn i chdi gweld yr ochr dywyll. A wedyn bod chdi'n gallu appreciatio'r ochr gola wedyn, lle fatha gweld bob dim da sy'n dod ohono fo, if you know what I mean. Ie, ynddo. Fatha, take out what you made, fatha, dwi'n bo, lle mae hynna'n gallu bod yn beth da. Fatha, be bynnag ti wedi gobeithio amdano fo, os o ti eisiau ddod i ben, os o good sign that is coming, os o ti ddim eisiau ddod i ben, well, sorry, mate. Dwi'n bod be arall i ddweud, ond sorry. Heb ddatgelu be ydi o, achos dwi eisiau fod ddod yn wir. Mae be dwi wedi gobeithio am mynd i ddod i ben, mae'n inevitable. A dwi'n gallu deitha, dwi'n gwybod y dyddiad mae'n mynd i ddod i ben hefyd. So ydy hynna, be mae'r cardyn death yn awgrymu yn yr achos yna? So, iawn. So, ti'n gobeithio bod yn dod i ben? Dwi'n gobeithio bod yn dod i ben. Dwi'n gobeithio bod yna outcome ar pam mae o'n dod i ben, ond mae'n inevitably mynd i ddod i ben. Ond efo allu, so be mae hynna wedi confirmio ydy fatha, bod chdi'n gwybod bod yn dod i ben, ella mae rhaid bod yna bosibilrwydd o bath allanol bysa o ddim yn gallu digwydd, ond mae o'n mynd i ddigwydd, 100% yn mynd i ddigwydd, mae'r peth yn mynd i ddod i ben, a mae'r peth da yn mynd i ddod wedyn. Iawn, oce. Dyna'n atab cwestiwn chdi ryw radda. Fatha, dwi'n mynd trained, ond fatha... Na, dim yn atab yn byd, ond oedd o'n diddorol ofnadwy. Dwi eisiau go arall, ond oes o'n pwynt na. Mae'n felly, fatha, ti'n mynd i gael beth tebyg yr un peth, really, os ti'n... Na i chdi fatha Calan Gaeaf nesaf i weld os di'r peth na di ddod i ben. Oedd hwnna'n eye-opening. O'n i'n gwybod hynna amdano chdi tan wsos yma. Be arall dwi ddim yn gwybod? Fatha pethau fel la, dwi'n lyfio fatha astudio palm reading, tarot, fatha nhw'n neud, fatha astrology, fatha. O dwi'n big fatha fortune teller gael de, fatha dwi'n lyfio mynd at psychics a mediums a pethau. Ghosts? Saff, ti boi. Aliens? Not so convinced. Dwi'n bo, ydyn nhw'r un peth? I don't know. Da ni wedi bod yn holi pobl i yrru straeon ysbrydion nhw. Neu ddim just straeon ysbryd, ond hefyd just pethau fedrith nhw ddim egluro yn hawdd. A da ni'n mynd i rando dipyn o'r rhain o'n, a da ni'n mynd i, na ni just ymateb iddyn nhw, dwi'n meddwl. Ie, ideal. So, y gyntaf, da ni wedi cael gyno Charlotte Williams, a mae hi wedi gweld dyn trwy loiw. Dwi ddim yn credu mewn bethau fel ysbrydion, ond pan o'n i'n ifanc, o'n i'n rhaid credu mewn popeth paranormal, UFOs, vampires, popeth fel hynna. A dwi'n meddwl bod i dod o digwyddiad nes i gweld pan o'n i'n ifanc. O'n i'n 7 neu 8 mlynedd oed. O'n i just wedi mynd i'r gwely, a o'n i wedi troi tuag at y drws i edrych mas, a o'n i'n gallu gweld dyn yn y drws roedd yn dryloiw. O'n i'n gallu gweld syth troedd o fo. O'n i'n gwylio fo am rhyw 5 munud,
yn gallu cofio fe, a wedi gweiddi am fy mam i ddod i gweld hefyd, a pan oedd wedi dod, nath e diflannu. A nes i cofio dau digwyddiad arall o'n i wedi gweld yr un hefyd. Roedd e'n un tro oedd e'n y corridor tu allan pan nes i'n mynd allan o'r sefyll wely, a tro arall ar bwys fy ngwely. So pan ti'n saith a ti'n gweld hwnna, mae ddim yn nice. Pan dwi wedi tyfu lan, dwi'n meddwl efallai ro'n i jyst yn cysgu, neu ro'n i jyst yn meddwl o'n i'n gallu gweld rhywbeth sydd ddim yna. Ond pan dwi'n fynd nôl i fy rhieni fi, dwi dal yn edrych dros fy sgwyddau fi, dwi dal yn rhoi'r goleuadau ymlaen, dwi dal yn meddwl pob sŵn, pob knock yn ysbryd. So, mae'n weird, dwi ddim yn credu mewn ond hefyd dwi dal yn meddwl efallai o'n i wedi gweld rhywbeth. So mae'n either weird. Dwi'n bo, fatha, maen nhw'n deud, fatha, o beth dwi wedi ddarllen maen nhw'n deud, os wyt ti'n teimlo bath, a bod chdi'n ama bona bath, fatha 90% o'r adag mae yna, maen nhw'n deud chdi fatha trust your instinct sort of thing. Ond dwi'n yn gwybod fatha lot o... Pan dwi'n clywed stories gen bobl arall, dwi'n teddu fatha shytio ni lawr, ond dwi'n meddwl bod hynna jyst oherwydd bod fi'n jealous bod o ddim wedi digwydd i fi. Ti'n gwybod, efo stories fel yma, mae hwnna'n, yn enwedig yr ista ar y gwely, mae hwnna'n classic case dwi'n meddwl o sleep paralysis. But ti'n gwybod am sleep paralysis, Caryl? Dwi'n yn gwybod lot, ond fatha, dwi'n gwybod wedi digwydd i fi sawl tro, lle de, a fatha, ond neu bod fi wedi gweld ghost, a bod fi'n meddwl na sleep paralysis, I don't know. Definite. Siarad am gwely, beth am ni gael clywed stori Llion, Thomas? Iawn. Di'r stori yma ddim amdano fi, ond mae o amdan partner mam, sydd yn un o met sgora fi erioed, pan oedd o'n ogyn ifanc. Gath o'i ddeffro, 3 o'r gloch bora, un noson, teimlo rhywbeth, cyffwrdd i goes, dyma'n agor i lygyd, ac o'i mlaen o, oedd y ddynas wen yma, mewn dillad Victorian, golwg hen ffasiwn ofnadwy. Stori oedd, nath i golli blentyn yn y tŷ yna, ac o hi meddwl, mae partner mam, Alun, oedd y plentyn yma lle oedd hi'n ista yn aml iawn, yn sbio yn efo gwtio drosto fo. Nath nhw ffeindio allan y stori yma, hwyrach ymlaen lle gatho nhw boi o'r eglwys sydd o dyna lle a eisiau dŵr sanctaidd ag ati yn pas y tŷ, ac o gwarad o'r bwgi bo. Spooky de. Oedd hwnna'n spooky, Caryl? Na. Mae'r dynas wen, mae hwnna'n classic ghost yn di. Hwnna classic, de. 3 o'r gloch bora, absolute classic. Dynas wen yn gwylo gwely, absolute classic. A wedyn, be dwi'n methu weithio allan ydy, de, dwi'n gwneud Llion yn mynd fi'n deud hyn, chos dwi'n nabod Llion yn iawn. Fatha, sut maen nhw wedi ffeindio allan? Fatha, ydyn nhw wedi siarad efo'r ddynas? Fatha, sut maen nhw'n gwybod bod hi'n meddwl na... Na plentyn hi oedd y plentyn yn y gwely, ie. Ia. Fatha, dyn ni angen dechrau reitio hyn, fatha, o stori Charlotte, o hwnna'n... Fatha, give that good 5 out of 10. Stori Llion, 1.7 out of 10. Beth am i ni gael Elinor Parsons, sydd efo stori amdan... Wel, dwi'n eisiau spoilio fo. So oedd hi just yn noson normal yn y tŷ adre efo mam efo chwaer, a oedd mam di creu chili ma ar gyfer swper, so dyma ni'n bita rownd y bwrdd efo'n gilydd, a mae mam yn dechrau sôn am ffrind hi o waith Brenda, ac yn dechrau sôn am gŵr Brenda oedd di marw cwbl o flynyddoedd yn ôl, a no word of a lie iawn, unwaith oedd hi'n dechrau siarad am y gŵr ma di pasio i ffwrdd, nath y lazy Susan, ti'n mo, thing prenna sy ar y bwrdd a chi'n gallu spinno fe, a ti'n rhoi bwyd arno fe, whatever. Nath hwnna just dechrau symud ar ben ei hun, a oedd neb ti cyffwrdd ag a yn dechrau wneud fel 3 spins 360. Fel, just achos oedd mam di sôn am y dyn ma oedd di marw, so sa'n os oedd na spirit neu ghost oedd di wneud ond flippin' heck, oedd o'n weird, just watch o fe yn symud. Iawn, oce, dwi'n joio hwnna. Oherwydd, fatha, dwi'n mynd yn ôl at stori Llion, fatha eto, hwnna'n absolute classic, ond fatha, i ddechrau, mae'r ghost in question yn fwy
agos at y stori sydd allu ddod, mae'n fwy personol yn hytrach na rhywun Victorian. Fatha, throw in a lazy Susan, I've never heard that before in a ghost story, de. So, a dwi'n gwybod fatha, chos mae ghost story, ti eisiau clywed ghost story fi tra dyn ni'n siarad am hyn? Go on. Iawn, so ghost story fi ydi, iawn. So, nes i golli dat jyst i 2 blynedd yn ôl, iawn. A fatha, oedd o, dwi'n gwybod, oedd o fatha, gwisgo y trowsus ma, dat, iawn. Oedd nhw fatha tracksuit bottoms, ac oedd nhw fatha, bod tro rhy baggy iddo fo. So, oedd nhw fatha'n hongian dros trainers fo, fatha, I can't explain it, iawn. Ond fatha, o'n i'n nabod o sbio o bell yn os oedd yn cerdded o'mlaen ni. A wedyn nes i fynd i Manchester i weld ffrind rhyw dro. Dweud bod hyn fatha rhyw flwyddyn a hanner wedyn. Ac o'n i'n cerdded trwy'r crowd ma, a nes i weld fatha coesa dad, fatha trwsus sort of thing, ac o'n i fatha, wow, o'n i fatha sort of taken aback sort of thing. A wedyn o'n i'n gweld fatha y person ma'n cerdded fel hyn, a fatha, oedd o just gredd fi o dilyn y person ma, o'n i just eisiau gweld sut oedd o'n edrych, fy nhw'r amin. Anyway, nes i dilyn y person ma, a nath nhw, dim fatha literally fatha mynd yn transparent o'mlaen ni, ond diflannu, as in fatha mynd i ganol y crowd, if you know what I mean. So fatha, fel dwi'n deud, fatha ni'n deud o blaen, dwi'n meddwl bod nhw fatha ysbrydion yn wbath wyt ti'n, dwi'n gwybod, wbath nes ata chdi, so fatha, wbath fela, ella wrth fatha siarad amdano nhw, fatha fo'r lazy Susan, bod o just yn sort of, wbath nes ata chdi, ond dwi ddim yn coelio'n fatha, the Victorian woman at the end of your bed, da. Wel, ella ddim bai Llion oedd o'n ailadrodd stori rhywun arall, sydd hefyd yn classic. Met fi di bla bla bla, a oedd cousin athro gitar 9 fi wedi, ti'n gwybod di gweld fatha, hynna di o fatha y levels na lle ti'n mynd y bellach ac yn bellach i ffwrdd o'r stori personol. A'r actual rhesymeg yr ysbryd, os oes gynnon nhw rhesymeg o gwbl? Os oes gynnon fatha ghost rhesymeg, fatha dwi'n meddwl sa rhywun ti'n nabod neu rhywun sydd wedi marw, fatha sy'n agos ata chdi, dwi'n meddwl sa nhw eisiau dychryn chdi, so sa nhw'n neud o mewn ffordd unau'n ffynnu neu'n rhyfedd sydd allu dod, fatha, so nhw ddim yn fatha just sefyll dros gwely fi, fatha eisiau dychryn fi. Ti'n gwybod dwi'n meddwl? Ia, na, so nhw'n spinio Lazy Susan bysa. Ia, fatha, gwon, ia. Da. Be ti'n wybod, Caryl, amdan traddodiadau Cymraeg Calan Gaeaf? Fatha mae gweilydd yn mynd i gwir, dwi'n gwybod digon am traddodiadau Calan Gaeaf, ond dwi'n meddwl bod o ran yng Nghymru, lle dwi'n meddwl bod ni wedi mabwysiadu lot o bethau o America, o fatha, it's their thing, fatha Halloween, da. Gynna ni un stori ysbryd arall ar ôl, ond cyn hynna, dwi'n meddwl, dylswn ni glwad gyda Rebecca Hardy-Griffith. Mae noson Calan Gaeaf, mae o hyd i'r bod yn rhywbeth hydol a rhywbeth arbennig o'r amser yma o'r flwyddyn, rhywbeth i edrych ymlaen tuag at. A dwi'n meddwl na trwy dysgu mwy amdan Calan Gaeaf, dyna sydd wedi diddori fi. Oherwydd fel plentyn, oedd mam yn eitha strict i fod yn onest, a ddim isio dathlu fo, a ddim meddwl na rhywbeth Americanaidd o fo. Ond tra ni yn adega fi, ac o'n i'n mynd mewn i mwy amdan gwrachod ac amdan y byd pagan a Celtaidd a mwy amdan hyd, dwi'n meddwl ni'n gwachod gormod o Buffy a pethau fel yna. Ond o'n i'n meddwl, mae'n siŵr bod yna traddodiadau yn Cymru a dwi'n gwybod dim un ohonyn nhw heb law wrth gwrs o gledd a'r canwyll. So nes i wneud chydig bach o ymchwil a nes i ffeindio allan amdan yr hwch ddi gwta. O be dwi'n dall oedd ysbryd eitha dyrchynllus. Oedd o'n hanner mochyn y hwch wrth gwrs ac ond yn mynd o gwmpas efo dynas heb pen ac oedden nhw'n mynd o gwmpas yn bita enaid pobl. Rhywbeth dwi'n meddwl sydd i dychryn y blant, dwi'n meddwl a stori. So dwi'n caru dysgu mwy, so os mae rhywun yn gwybod mwy, please, dewch drosodd a deud wrtho fi. Mae hwch, fatha, dwi'n meddwl bod hwnna'n allan o left field, fatha, a mae hynna, dwi'n meddwl bod hynna'n neud o mwy credadwy rwsyd, achos os ti erioed i clywed amdano fo, ti'n methu dychmygu lle mae'n di dod o, fatha, it's gotta be true, yeah. Yndi, yn hollol fatha, dwi'n meddwl eto mynd yn ôl at y thing na fatha, dwi'n gwybod, os dwi'n, fatha, mae pob wedi gweld mochyn, do. Actually, oh my god, dwi'n wedi gweld mochyn go iawn. Ond fatha, mae pob yn gwybod beth di mochyn, a beth di mochyn i fod, ond fatha gwrach, ydw'n edrych fel hyn. Dwi'n meddwl fatha reto'r thing credadwy na'r thing, fatha dod o fo i lawr i ddiar, de. Ia. Ia, ond eto, mae'n o ddynas heb ben, oes. Dwi'n gwybod. Iawn, ti eisiau clywed be arall oedd gen o Rebecca i ddweud?
Oes. So nain yn cerdded o gwylo Bethesda fyny tuag at Rachub a Llanllechyd. Oedd hi'n cerdded efo taid. A nath nhw weld, a nhw wedi pasio pobl, wedi dweud helo iddyn nhw. Ond di gallu gweld un dyn yn dod tuag at nhw. A nain yn dweud, oedd o'n gwisgo fatha siwt crand, efo tails, coat efo tails. Ac oedd gen fo het 3 pig ar ei ben. Ac oedd o'n dod tuag at. Ac yn taid yn dweud, hello, how are you? A nain yn sbio eto, ac yn meddwl, o'n dyn rhyfedd iawn be oedd o'n gwisgo. Ac oedd o'n jyst yn cario ymlaen cerdded, dal i sbio. Dim newid y ffordd oedd o'n gerdded o gwbl, jyst cerdded sydd tuag at nhw. I'r boint lle nath o dod mor agos, nath taid pwysio nain allan o ffordd, a nath o dyn jyst cerdded trwy taid. Na, dwi'n siŵr bod chi ddim meddwl, stori blentyn, ond mae hwnna rhywbeth sydd wedi cadw yn pen fi o hyd. Enwedig achos o'na nain beth, a nain yn deud storiau ffantastig, ond sa hi beth yn deud celwydd. Ac oedd hi'n dweud bod pobl eraill wedi pasio a ddim wedi gweld o. Ond ar ôl i ddeud y stori, fatha misoedd blynyddoedd wedyn, bod pobl eraill o'r pentre yn deud bod nhw wedi gweld dyn yn debyg iawn mewn gwisg debyg. A mae yna beth eraill, ond eto dwi'n gwybod os byd sydd goeli nhw a bod nhw ddim yn wir. A na i ddim deud enwa, person i'n nabod wedi dod law grisia, gwyn i gyd, chwysu, poeni, ac y gwraig yn rhoi eto fo a mynd, beth sy'n bod? Dwi'n newid gweld hen dynas, meddwl fo, yn sefyll wrth ymol cwpwr dillad ni. Ac ydi yna, a wedyn ath i diflannu. Ac oedd hwn yn gyd yn stŵr mawr yn y teulu, y gwraig yn cael goeli'r gŵr a lot o sgwrs tan i ferch hynna nhw. Oedd hi symud allan, dim byw am nhw, dim mwy. Lot hyn wan, ac yn troi rownd a dweud, wel, o'n i o hyd yn gweld hen ddynas yn ista'n gwylod gwely fi pan o'n i'n blentyn. A oedd hi yna eitha dipyn, ac oedd hi'n jyst yn ista yna. So dwi'n yn gwybod, mae o'n anodd dydi, ond dwi wrth y modd efo storia pan mae pobl yn deud be maen nhw wedi gweld. Joio, dde? Ie, mae'n sort of tricro o bath o di. Ynddi, 100%. Honna, swn i'n dweud honna sy'n curo o ran fatha, dwi'n mwyn gwybod fatha fel o'n i'n deud gynna, fatha, dwi'n meddwl fatha, so ti'n gweld ysbryd, fatha, mae rhywun sy'n dod ata chdi a siarad efo chdi, dim wbeth sy'n fatha'n cuddiad, os ti ddall beth dwi'n feddwl. So, hwnna, nes i gael rhyw tingles o hwnna, so hwnna sy'n curo i fi, definite. Beth sy'n wahanol am hwnna, a stori Llion, dwi'n meddwl, ydy'r motif sydd yn implied ar yr ysbryd. O'na ddim motif, efo stori Rebecca. Ie. Ac oedd y boi yn y tri-corner hat, o'n i'n meddwl, typical Bethesda, ond wedyn mae'n cerdded trwy rhywun. Dwi'n dychmygu nhw'r stryd Bethesda, mynd, Hardy-Griffith, mi gerddodd o reit drwydda fi. Ti'n gwybod pa rwy'n dweud fatha, sbio reit drwydda fi, a bod o jyst i troi yn rhywbeth mor absurd, fatha bod o literally di mynd trwy cnawd. Dwi'n really joio hyn, da. Gynna fi mond un stori ysbryd ar ôl. Iawn, oce. A hon ydi yn Rhianna Loren. So, o'n i'n brwsio nanedd yn y bathroom pan o'n i tua 12 mlwydd oed. Ar ôl i mi boeri, edrychas yn y drych a weles i fenyw yn sefyll yn y bath tu ôl i mi. Nes i wneud y sgrech mwyaf manly gwnaeth unrhyw un glywed erioed a pegio hi lawr y grisiau. Yr unig beth dwi'n cofio am y drychiad y fenyw oedd ei gwallt tywyll a bod hi'n gwisgo lot o gemwaith. Dwi ddim yn gwybod pwy oedd hi, na pham oedd hi na chwaith, ond dwi erioed i gweld hi ers hynny, a dwi'n meddwl bod hwnna achos nes i roi mwy o frawdd i hi na nath hi roed i fi, i fod yn onest. Wel, Joio hwnna. Classic eto, fatha rhoi motif ar ysbryd, neu pam sa ysbryd ddim, so chdi ddim yn gweld ysbryd eto, bod hi wedi gormod o fraw, fatha. Ond, fatha, mae'n idea hefyd, fatha, ti erioed yn ei Bloody Mary? Do, cofio, oedden ni'n neud hynna ar ysgol gynradd, oedden ni'n mynd fatha yn ganol lesson i fynd i neud o. Ond fatha, oedd o mond yn scary, cos oeddech chdi gwybod, oedd o fod yn scary. Ia, so just i hynna sydd ddim yn gwybod, Bloody Mary ydi vodka tomato juice, Ia. Na, Lyf da, yn ysgol gynradd. Ia, stick o celery, bach o Tabasco sauce. Sorted. Ond, na, ti eisiau egluro
Bloody Mary. Ie, so ti'n mynd i mirror, a wedyn ti'n dweud Bloody Mary di'r gwaith, a mae ddynas o fod i ymddangos tu ôl i chdi. O fatha, dwi'n deud hynna rwan, a fatha dwi'n Bloody Mary, ond fatha, o'n i'n mynd i actually neud o, nes i feddwl, I'm not gonna risk it, de. So fatha, dwi'n dal o fatha, dwi'n bo. Cyn i ni rapio hwn i fyny, os o beth arall fatha, os o beth arall ti eisiau deud wrth pobl? Fatha, o'n i'n meddwl yn ôl wan, de, fatha, dwi'n yn gwybod, fatha, dwy stori, gyda fi un absolute classic a un arall lle ddim mor classic. Fatha, nath yn rhaid i, de, oedd o'n dreifio rhyw ddwrnod classic, fatha, o'n i'n mynd i rhyw noson, nes bod o'n too classic, fatha rhyw ddwrnod, oedd hi'n ôl a dydd. A nath o bigo'r boi ma mewn fatha shoot army i fyny, a fatha Hollis oedd eisiau lift. Anyway, fatha eistedd Kevin. A wedyn o taid yn siarad siarad efo, beth eisiau dyma'r chief mae'n dechrau fatha rhegi flat out. Ac o taid o, beth i'r araith fawr yma, a troi rownd a gofyn fatha rafi lawr a peidio siarad yma allu. A wedyn nath taid sbio'n mirror, ac oedd wedi diflannu. Wan, ti di sôn am car, mae hyn yn mor annoying, fatha, mae hynna'n atgoffa fi o'n o dau stori arall. Ie, classic. So, classic, de, fatha Geraint Iwan, da ni'n abod o dda. Gyda mo stori am ghost car, a fedrwch chi chwilio hwnna fyny, nath o'n neud conspiracy theory fideo ar Hansh amdan ghosts, amdan ysbrydion. So fedrwch chi checio hwnna allan a clywed stori Geraint Iwan amdan ghost car. Ond hefyd, o'n i a Rhys Gwynfor, oedden ni'n dreifio fyny, as you do, pre-lockdown, ar hyd yr A470. A oedden ni penderfynu, achos oedden ni wedi bod yn gwrando ar tunes, ond oedden ni wedi penderfynu, oedd hi'n twyllu, oedd hi'n hwyr, a oedd y conversation di, fatha, oedden ni wedi dechrau dy ghost stories. A wedyn oedden ni, cos da ni just love ghost stories, a wedyn oedden ni dechrau holi fatha, best, da ni'n just ffonio pobl, random, a gofyn wrth nhw i adrodd ghost story iddyn ni, ti'n So nath ni gael un stori gyda Mari Elen, sydd yn gwneud podcast newydd i hyn, yn nhw Grechod. Ti'n mynd i ymddangos ar Grechod? Dwi'n gwybod, o gobeithio. Dylsach chi, os di Mari'n gwrando, gysyllta, ia. So, Mari yn dweud stori amdan yr A470, ac oedd hi'n siarad amdan lle oedden ni just adeg yna, a oedd hi'n dweud, mae yna ghost ar yr A470, a mae o'n ymddangos mewn ceir fel ti'n gyrru yn nos. A os ti just yn nodyd y ben a dweud helo a acknowledge bod y ghost yna, neith o'n brifo chdi yna neud yn byd fel yna, ti'n gwybod? Nath o apirio? Ti'n gwybod beth? Nath fi a Rhys teimlo wbath yn twsiad fatha cefn gyddwn ni. Ia, a na, yn dy ben o hwnna. Oedd o'n hollol psychological, ond oedd o'n teimlo fatha bod rhywun di, gynta oedd o'n teimlo fatha bod rhywun yn anadlu ar cefn gwddw ni, a wedyn yn ail oedd o'n teimlo fatha bod rhywun di flicio cluster ni. Oedd o'n weird, oedd o'n hollol weird, ond oedd o'n hollol psychological. Ond oedd hwnna'n cool. Dwi'n meddwl, dyna ydi fatha ghost story da, fatha, os wyt ti yn canolbwyntio ar os lle ma rhywun, fatha ma all of a sudden ti'n mynd yn vulnerable, dwyt? Ti'n gwybod, dwi'n meddwl fatha, dyna di tric hefyd, fatha, nid o'n fwy personol, joio hwnna. Dwi'n meddwl bod ni wedi bron a cyrraedd diwedd y podcast ma, so da ni eisiau gorffan efo stori chdi, Caryl. Mae hon, fatha, bethau fel hyn sy'n dechrau fi fwy iawn, fatha, dwi'n cofio yn union pwy nath hon ddigwydd, ond rhywun yn teulu, dwi'n cofio os na dat ta taid nath hyn ddigwydd, iawn. So fatha, oedden nhw wedi mynd allan am dro, whatever, a wedyn dod yn ôl, a fatha, hanner ffordd drwy sgwrs, so dweud, welis i, bla bla bla, dweud enw fo di Seimon gyna, welis i Seimon gyna, a siarad efo fo yn Llancarw, mynd am dro a hyn a llall. A na fo meddwl yn byd am y peth, dweud bod o wedi bod am dro 10:00 bora. Phone call yn dod yn nos gyn 9 neu whatever, yn dweud, bitis, di pwy farwodd neithiwr, Seimon. Fatha mae hynna'n gallu mynd ffordd arall fyd, fatha dwi'n cofio rhyw dro stori fatha 9 a taid yn dweud fatha clywed bod rhywun di marw. A erbyn pnawn fatha cerdded trwy pentra a gweld y person ma'n cerdded absolutely fatha di dychryn yn llwyr gweld, meddwl fatha ysbryd i hwn, ond rhywun oedd di gwneud mistake a di'n bod, di marw. Fatha, ti'n gwybod bod yn ofalus o'r pethau yma da? Ia, pan ti'n gael misinformation, ia. Serious. Ond na, mae hyn, mae hyn di asgoffa fi hyn, mae hollol berig, iawn. So fatha criw o hogia yn fatha
mynd heibio Chapel Arrest. A ni'n dweud y llall, gwranda, rhaid hyn a hyn o bres i chdi pres peint os ydi mewn a cnocio'r yr arch. Mynd i mewn, cnocio dirgwaith, whatever. Ac wrth iddo fo droi rownd, mae di teimlo bach yn gafal yn efo. Mae di dychryn gymaint, mae di cael trawiad a di marw yn y fan ar lle. Ond be ddigwyddodd oedd, mae di troi rownd ac o'r hwc neu hoelan neu rhywbeth ar y wal, a di mynd yn stuck yn ei jumper o. Ond oedd o'n meddwl na wbath wedi gafal yn efo, a mae di dychryn fo gymaint, mae chief di marw. Fatha, it's not worth it for a ghost story, de. Cradur. Ai, serious? So, mae noson Calan Gaeaf, mae hi... Wel, ella bod pobl yn gwrando ar hwn, yn fatha, tachwedd y pumed neu dolyg neu rhyw holiday arall. Ond mae'n amser am stori ysbrydion yndi. Mae'n wir yn amser am stori ysbryd. Achos mae'n twyllu'n fuan. Da ni gyd yn gorau aros yn tŷ anyway blwyddyn yma. Os yn byd gwell na stori ysbryd. Diolch fawr iawn am wneud y podcast yma efo fi, Caryl. Diolch i chdi, David. Diolch i'r ddau yn ni wneud y podcast yma. Ie, da iawn ni. Diolch i ni. Diolch i chdi, diolch i fi. A fedrwch chi, cofiwch tanysgrifio ar YouTube i gael llwyth o fideos gwahanol Hansh, neu os da chi yn gwrando hwn ar iTunes neu Spotify neu lle bynnag da chi gwrando ar podcast, cofiwch tanysgrifio. Gadewch review hefyd. Digon o bobl yn gadael reviews na. A yn y reviews, yn lle just dweud, nes i fwynhau, bla bla bla, just rhowch stori ysbryd. Cos nid o ffricio pobl allan. Os da chi'n gwachio hwn ar YouTube, nid rhywun beth ar y gwylod o yma, gadewch stori ysbryd yn y comments.